nyabeta umanye tuwanjani nyabeta bako moyo nyabeta aye nyabeta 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 mono muya nyabeta mono moitonga nyabeta sikabeta mangana nyabeta nainde orole tokorosie ndagera mapema asinge chobana wako gechinyoko tata karatiga ndagera mapema mbuya obo kumatiga tuoragera no saa 12 nyege kunyarikana tuoragera twakonga chisege mate chikoga karatiga nainde naranji tumanya karosio bonde tata na batura paka ya egero kena jeti ngwanja numanye tobugima obugima tu narienda kuragera ko wecho rienda yoka ya igo bwana tori bokuma bake agerutika rienda aseko yanira umwana one otigenda aseko yanira Wano umwana uyu one oito nchenaye umwana no bwana tomufundise bya nabo ikireiga ebintu mbire ndoche otamobegete burungi cyaka komorosi burungi moserete etabya moserete mwana yaro mari tari mobe akantani sete nakantaka iga obene toko swaime ndo mubeke burungi komo egerera mwaya satete antena njetinda mwe oko egerera mwana njetinda mwegerera ekintu nate abankiringa kibaba kebenki amonyane igwa ntegerere no choke nyori gwetero mwana oyo ekintu bane nimanyete lakini bane gente kyo bwanto manyane no manyete mwana oyo nero gerete no na sengo etanta sikiria ekenyoro igongo etukutiganga oyimarisera monto bogera ondetaya njetimbu ati mosani igonte na inenche bweka bunandaiga baka yaikeira sakunda mwana oyo agonte inyenderika kano kum basi bano tigaiga bano omwana oyo one neba kare kabiri yiga bamintu ntu eitira egento nkeriga kamuntu one tigankonye munancheso ande nkonye buya mono oyo nyoko injeniso ekero nagotebiri naretire ndageraga igo narete ndageraga iga abana baragere no mongi no yo no yore nyoko nera koreki nera ragere nero kwarosiri ndagera naende kara kogenda kujikora ekero kanda liko kujikoruka lazima ndora muboli ngaki mama ninyuwete njara nindagetangaleki asenje to komanya amangana twagambire nere na kiebese yatubulire nyumba gaiga na kitoko kora tonyore no ande besen asenje boro aruga rende boro marako bobore dari titokwe yubu tukobugim tata iga genta geteneki integerere nyoko noyo naende muborie nga endagera nkoro story bano iga akwerekese eri mangana yeriogi loro chimarie kinyoro na keturigire loro china keturigire nandi timaso chokwa mangana muna tata mama akweri bagoruge akweri bagware ko bukumariko mama minto yoyomo awo lakini ndiko na harate hivi maite mangura makisona okwana yana bongorire sana na napiega gotebia njete naro ro monto once bicha ya ye go stick into my mind na temire korengera sana achiri kwa noranga your father tuarenge form 2 erekari form 4 one ya your father was ahead of us no mungwana gitoringo muya he used to guide us sort of moka ile tole ni brother ya umoka ono njigi ndunda gatenga koromoki korega sibita ke isono wa na chitaka ngwate bikale ba pole
lakini komore moro moyo ini musebuko utatomina ini musebuko utatomina gobono igota sire tinde moya na ende bono ntuna abaibori squeeze bantu nturi kuno kubisabi utoko yatiranse twakora onye mwanja nene nyeruka yani ntiroje ngona goja kubayingira aba n'abantu abanendoroje bakini atayare banga inu ndatere mori bina kubeke sikisi ko kaiga o mongo ko rutageticha nana ko turangeli totenge yes kongo ata wisindo ya emburango twere anyombe nagira nero trai ono mate cheno muntu mone naye no muntu amane kabisa na inche bone semo yane kerongo kore gintu ndi gutakananya guiteta iga eko kora skizio bokunguna bokonyora muntu kurunjire ndeyonse usando onzi ali asali ono ngorre geko bobia ensemo yane kerongo ikaiga narorekana wakwana bono mnaye nakumanyire ntari gocha kumanya bono rocho nyandire na ikiranjira ali motebia kora iga na iga lakini one gento gakogera nagotebi igo torochi tugwata baiboti na umwana ono gwe skulu maitesa chinde barabwo bako ete korora kane bichengia lakini anyway onare aranji Biar. Oma itu. Oh iya, kamu mai. Gua expected kok manyora lero usi. nama te no go chanda na ba tanko Gua nama gani. Kwana ne jinguru. Kai. Kai gawa no? Bono. Ege ntonkera ntara manya buya. Bono diri kwacha e kwang te wina e gwatu chibes. That's not it. Bono ntai te komanya ki e ke maene ne chibesa. Usino yogera kwa rusku. Nje yo chibuna na rusku chena maito yo mete tali muntu around giga bono ante no nyina achirere kyagira na mteti asinarari goita oitira ga bona mteti ndoro achankwa Gone chibesa cha kurusi school talia. Ore no bomani. Umuntu acharu kurwa lisobe taba acheba kaga. Yanda kubodi ngwate bete ngocholi kuru school ndata yo wate bete. Lakini yo yare na manyete. Oroje no bara ye ninche mbi chakyura twara akiri yawe. Nabo ibo mama. Ate mugwate bana igaso abete mandi akagenda. Abete kawaida ya ikirago so. Timentre running kiabo. Era nyalo senke barua bene. Kodi. Walo mocho. Tena ndo Sorry. Akiwa hivi. Ate mana che kori. Je ngolo kumoriasi. Ya pasa mtana temu. Oroche niche ngotunda. Niche ngoreta kere gento nyomba gaiga inde abana bana baragera. Na inde ekarongoreta abana bana baragere. Kaki orobia tinta abana bana babenjara. Nakie karangwe tumana agenda no na ndonsi inde na chukuchweli no nemete inde na nyore besikuro na leta. Igo baba umwana one egento ntagetenekiga endagera ekere korosugwa talia korosugwa ovyo njibuna nagotebia endagera gonta gitero suki mpango nyumba gaiga tinta tinchemba bekere gosenchende tengoko inde yata chobukuma obosienga na tebanga na inde obosio bombo basa korugwa mpaka kero na achire inde chikoranga kayanko yata gite li barato endagera gonta gite muri lakini kimpango agera ntusalie endagera
Igwaseka. Tata. Erebuya. Toruge mapema. Na nabantu yanga nango yesuguri eri. Ngareke. Boniga.